Eskola Ensinu Báziku Filiál, EBF, primeiru anu, segundu anu no terseiru anu ne'ebé lokaliza iha aldeia Somoco, suku Bauró, postu administrativu Lospalos, munisípiu Lautém, menus profesór, nune'e profesora ida de'it mak hanorin estudante hamutuk 57. Ha'u mesak mak hanorin iha ne'e, depois ha'u-nia estudante na'in 57. Prosesu hala'o aprendizajen ne'e ha'u mesak mak hala'o. Primeira ora no segunda ora, ha'u halo klase, multiklase. Primeiru anu, segundu anu iha turma ida de'it. Depois ha'u fahe kuadru, oras to'o rekreiu, sira bá han merenda, merenda hotu tiha, sira fila ba uma, ha'u kontinua hanorin terseiru anu to'o 1 ora. Kona-ba oráriu atu dadeer ka lokraik ne'e, ha'u la disponivel tanba ha'u mós mai husi dook. Ne'ebé ha'u tenke uza ba loron dadeer nian de'it. Mak ha'u fahe oras. Antes ne'e ami rua, ida ha'u-nia koordenadór, no ida mak ha'u, ha'u-nia koordenadór reforma tiha ona, reforma iha fulan Fevereiru. Nia hatutan bainhira partisipa enkontru ruma iha munisípiu no ba nasionál tenke abandona labarik sira labele partisipa prosesu aprendizajen tanba laiha profesór seluk hodi prenxe aula. Nia afirma tan ho rekrutamentu bolsa kandidatu ne'ebé antes ne'e halo husi Ministériu Edukasaun atu koloka iha eskola referidu hamutuk profesór tolu, maibé to'o agora seidauk prezente. Sin, eskola mós hetan, maibé até agora seidauk mai. Ha'u, ami tuir enkontru iha ami-nia munisípiu, dehan Somoco hetan três pessoas ne'ebé atu bá hanorin ho profesora iha Somoco. Maibé até à data la mai. Ida ne'ebé ha'u jere maka se bele karik bolsu da kandidatura ne'e mai lalais para kompleta ha'u-nia turma ne'e, ha'u-nia klase ne'e. Tanba tempu ba ha'u, ha'u dala ruma sira kontaktu derrepente de'it, ha'u tuir ba enkontru ne'e, sira ne'e ha'u abandona de'it. Ne'ebé ha'u ezije liu mak sira ne'e koloka mai lalais para ami ha'u-nia turma ne'e kompleta. Iha sorin seluk, xefe suku Bauró, postu administrativu Lospalos, Florindo Miranda, rekoñese falta duni rekursu umanu, liuliu profesór iha eskola sira iha nia suku laran, mak hanesan Eskola Báziku Filiál EBF Keri Laran Sabalae no Eskola Bázika Filiál Somoco. Autoridade lokál ne'e afirma tan, sira servisu hamutuk ho profesór sira relata ona ba autoridade kompetente, maibé seidauk iha solusaun. Eskola iha suku Bauró, iha Keri Laran Sabalae, ne'ebé maka eziste iha suku Bauró, ne'e profesór na'in haat de'it, tanba ida-ne'e maka ha'u sempre hamutuk ho diretór eskola, kestiona ba edukasaun munisípiu, kona-ba rekursu umanu ne'ebé maka iha daudaun iha eskola rua, ida maka iha ida Lafaek, Keri Laran Sabalae, ida iha Somoco, ne'e Somoco ne'e profesór ida de'it. Uluk na'in rua, mas ida reformadu ona, hela de'it maka profesora ida. Iha ida Lafaek, Keri Laran Sabalae, profesór na'in haat de'it. Agora daudaun iha Outubru nia laran, na'in rua sei reformadu tan, entaun hela de'it rua. Tanba ida-ne'e maka ha'u sempre hamutuk ho profesór sira-ne'e hato'o ona ba edukasaun munisípiu, maibé prosesu to'o ohin loron seidauk responde. Entretantu, Eskola Báziku Filiál Somoco iha estudante hamutuk 57 no profesora ida de'it.